equilibrio co temperatura 24 e 5. Che belo, eh? Ciao, Lupone. Cosa dixi?